Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? El día de hoy vamos a hacer unos ringtones con el programa GarageBand. Hay otros programas para hacer los ringtones, de hecho creo que uno de los más conocidos es el iTunes, pero este funciona solamente con música comprada en el sitio de iTunes y hace una selección que no necesariamente puede ser la que queremos. Pero entonces pues es que estamos utilizando el programa GarageBand. Una cosa importante del programa GarageBand es que tiene que ser la versión 2008 que aquí se ve, que viene dentro del programa del paquete Live para la Mac. Inclusive hay una versión para PC y supongo que funcionan de forma similar. Ahora también es importante que el GarageBand, además de que sea la versión 2008, que tenga esta actualización al 4.1.1 para que pueda funcionar, tenga más estabilidad y tenga la función de exportar los ringtones a el programa de iTunes. Para iniciar abrimos el programa de GarageBand y ponemos la opción de crear un proyecto nuevo en música. Le ponemos un título que en este caso va a ser la T de tono y donde guardarlo. No movemos nada de las opciones que nos da por default, como es el tiempo, el compás, etcétera, etcétera. Lo dejamos tal cual está, damos clic en crear. Una vez completamente abierto el programa de GarageBand, nos aparece esta pantalla. Desechamos el teclado porque no lo necesitamos en este momento, aunque pues, podemos hacer muy bien nuestros propios tonos. A continuación elegimos la canción de nuestro agrado para hacer un tono. En este caso vamos a jalar esta música, esta pista, la ponemos en el programa de Garage, la soltamos. Como segundo paso vamos a colocarla exactamente donde queremos, que es al inicio donde corre el tiempo. Vamos a escuchar la música. Hacer la edición de la música, es decir, vamos a cortar un segmento de esa pista, que es la que vamos a utilizar para nuestro tono musical. Con la herramienta de editar nos vamos exactamente a la parte que deseamos poner como fin de la canción o de nuestro tono. Seleccionamos todo el resto para eliminarlo. Ahí está seleccionado y vamos a eliminar. Ahora nos quedamos tan solo con esta partecita. En esa parte todavía hay que hacer dos ajustes más. Bueno, son tres ajustes más. Número uno, vamos a escuchar cómo quedó. Y ahí baja súbitamente el volumen. Vamos a hacer dos cosas con respecto al volumen. Pedimos que nos muestre la pista maestra. Perdón, esa no fue la pista maestra. Mostrar pista maestra. Y aquí el primer ajuste que vamos a hacer es subir el tono de la pista. Entonces ahí sacamos el mayor provecho para que el ringtone se escuche adecuadamente. Segundo que vamos a hacer con respecto al volumen de la pista es hacerle un fade out para que no tenga esa transición tan brusca. Entonces aquí ponemos un punto de referencia y lo bajamos a 0. Una vez conformes con la manera en la que se escucha el principio y el fin
de nuestro tono musical, lo que vamos a hacer es habilitar esta tecla que es para repetir una y otra vez la pista musical. Nos aparece esta barra en amarillo, y esta barra se puede ajustar a la parte que queremos que se repita una y otra vez. En este caso la hacemos coincidir con el final de nuestro tono musical. Seguidamente de estos pasos, lo que continúa es compartir el tono. Nos vamos a la opción de compartir en la parte superior y ponemos la opción, vamos a hacer un zoom, a ver si se puede apreciar de mejor manera esta parte, enviar tono a iTunes. Eso es lo que vamos a hacer en este momento. Como podemos ver, vamos a ponerle alto. Como podemos ver, aquí ya exportó el tono a la parte de iTunes que guarda los tonos musicales, que es esta parte. Tenemos el ringtone con título T, muy original por cierto, y en su reproducción normal no se va a repetir, pero en el teléfono sí. El siguiente paso es conectar nuestro iPhone para sincronizarlo con los tonos. Vamos a esperar que lo detecte. Una vez detectado, nos vamos al iPhone. Está por default el sincronizar los tonos, entonces tan solo vamos a esperar a que termine con el proceso de sincronización para ver que haya puesto el nuevo tono correctamente. Una vez después de la sincronización, vamos a ver que haya pasado correctamente. Nos vamos a la pantalla principal, abrimos settings, nos vamos a sonidos y aquí debe estar el nuevo tono. Aquí está, es el que tiene la letra T. Helo allí. Pues bien, esta es la forma en la que se pueden hacer de una forma muy sencilla los ringtones en el programa GarageBand. Espero que este video haya sido de su agrado, de su interés y que les ayude en algo. Cualquier cosa, duda o comentario, no duden en escribirme. Estaré muy complacido en poder ayudarles. Muchas gracias. Hasta luego.